ဒီနေ့ ရှေးဦးစွာ ဘုရားရှင်နာမကို ချီးမွမ်းတယ်။ ကျွန်တော်တို့ တစ်ပတ်ပြီးတစ်ပတ် ပို့ဆောင်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့နာမကို လက်ခုပ်တီးပြီး ချီးမွမ်းရအောင်။ Halleluiah. Ina, lungdam mahmah hi hang mate. In kum khat khit kum khat Topa'n hong tonpih, i pawlpi bang kum 5 sung a kilut hi ta. In bek tham lo ina, kal khat khit kal khat Topa'n hong tonpih hi. Amen. Kal khat gen lo, ni khat sung nangawn en i nuntakna nei lo mate, dena hi a pupung gen bangmah a, i nuntakna ah ni khat sung nangawn i nuntakna nei lote hi ve. En tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa hong tonpihna om lo hileh hih lai munah i om theihna ding thu zong om lo ahi ve. In kum kipat panin ah hong tonpih, lam hong kha i Pasian hi ve aw. Halleluiah. In pawlpi i a tuamtuam, activities tuamtuamte zong Topa'n hong gualzawhpih a bantakin ah tukal sung bang antan thunget kinei, nupi thunget kinei, tua khit takteh i zan thunget zong kinei hi lai maw. In tu zan bang lawmte nai 1 ciang khawng mate hih laitakah thu kingen hi. In no na ihmut nop mahmah laitak uh kha gal a na do ziahziah pawlkhat a mai. Halleluiah. In gal vil maw. In i vekin i mu mang lehang lauhuai e. Ahi na, tua sunga thu hong ngetsak ziahziah pawlkhat ki-om ahi ve. Amen. Tua ahih tak cianga no na ihmut nop theihna ding uh a pawlkhat na ihmu lo hi mawk ahi ve. Amen. No daitaka na tawldam theihna ding uh a pawlkhat na ihmu lo hi lai mah, Pasian mai na thum, na tau hi mawk ahi ve. Tua hangin ah i pawlpi Topa'n thupha hong pia hi ve aw. Amen. I pawlpi tungah Topa hoih ahi. In lungdam bawl dingte zong i gen zel bangmah in ah a van ding om, a mun ding om, i lawp ding bekin sam hi. Amen. Lawp mahmahna tawh ci sin ni a guai. Upapa cih zel khat, khat vei lai. Lawp mahmahna tawh khat vei lai. Lawp mahmahna tawh mate. Lawp mahmahna tawh lungdam bawl zang ding hi hang. In tukum lungdam bawl pen hong pai kik lo ding. 2025, 24 a lungdam bawl zang kik sin ni tukum. Nungkum a lungdam bawl nuam a hite tukum zang kik ni cih bang thei lo. Tua ahih tak ciang tukum a i zat pen lungdam bawl pen in a nuam thei penpen in zang ding. Amen. I nupa pa in ah Topa'n hong damsak nak le pai ding. Amen. Nitak zan hunte ahi zong, sun hunte ahi zong pai ding. Kalsuan ngiat ding. Nuntakna en nei lo. Tua ahih takteh en Topa hong piak husan theihnate ama a dinga zatna pen thupi mahmah hi ve. Amen. Khat veivei ei ut banga kizang thei. Dena pupu cih bangin ah a beisa hunte sung khawngah i nuntakna sungah ei deih bangah i zat hun tampi tak om e. Tua ahih tak cianga tua kipan tun Pasian deih bang nungta in zang to leten na uh ciah nai lo na hi ve. Amen. Na uh ciah nai lo hi ve. Halleluiah. Tua ahih tak cianga Pasian a ding nuntak sawm ngiat ding. Ei bang Pasian nasem ka kipat ding takteh tuni a si lian niang kituat leng Pasian a ding bang sem ka hiam cih ngaihsun ka hi ve. Ka sep om kei sia cihna in, aw, tua hi leh a manpha penpen nasep pen Pasian a ding nuntakna hi ve. Amen. Tua ahih tak cianga Pasian a dinga nuntakna kalthak suana in i hih ngiat ding pen nakpi tak tha kipia nuam hi hang. In den ina hiah upapa zong pulak in a hua i calendar upapa nong lakpak dih hong ding to inla he, hong zal dedat hi hen aw, hua i calendar pen maw. 2026 a dih khut beng khawm zen ne guai. Amen. Khantoh kum hi ngiat ding, 2026 pen maw. Amen. In khangto ngiat ding, pawlpi khangto ding, mimal khangto ding, innkuan khangto ding. Halleluiah. Tua ngiat ding Topa na 2026 hong makaih ding hi. In hua pen a den takte upaten zong hong pia henla, kicing zihziah ding i bawl hi. Amen. A deihte in a mate in na la unla, 2026 a ding calendar zong ready ta hi cih tawh kipulak hang. In tuni in ah Pasian kammal i kikup khop dingin ah Isaiah a lian 9 a neu 6na maw, Isaiah a lian 9 a neu 6na. A Lai Siangtho hong sim ning in ah. Isaiah a lian 9 a neu 6na, bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Amen. Khatvei ngah kim ve ni aw tua pen. I vekin simkhawm sin i ngah dan maw, a version a lui pen tawh ngah kim pen kha ni in ah. Simkhawm ziahziah, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Ama liangko tungah ukna om ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Kumpi kici ding hi. Topa kammal khutbetna pia khawm ziahziah ni guai. Amen. Inah, Pasian kammal i pai ma inah, tu kha pen kha i nipi masa ahih maninah, December kha a suakte a ding thungetna nei nuam hang hi. In a diakinah, tu kha a suak, a thak sitset, a tha lile ahi mate Mungsian zong pha thungetna phawk ding hi hang. Amen. December လမွေးတဲ့သူများအတွက် ဆုတောင်းရအောင်နော်။ တစ်ချက်လောက်။ December လမွေးတဲ့သူများ တစ်ချက်လောက် လက်ထောင်ပေးပါ။ Khut hong lapsak un la maw, December kha suak i om kha na i lakah guai. Hua khat om maw. In, naupangte sung zong om maw, hiah, khangnote sung zong om inah. Hong ding to hen la maw. In, Muangno nu mate, ei lakah om thei, Muangno nu. A Cin Hoih nu zong ahi a, December kha suak maw. Sian Khua zong maw, hiah, hiah. In, ka phawk kha ka Cinpi zong hi maw, tua hi takte hiah Mungsian ahi zonginah. In hehpihna tawh upate a gei lamah na pai un la mate. Mipite in amau lamah i khutte zan inah. In amau a ding khatvei thungetna neihsak khawm ni maw. Halleluiah, Topa Pasian ka lung uh dam ei. Tuni Topa, 2025 kum December kha nong siksak a, nong zangsak a. Hih na tate Topa nangman December kha a suah kha uh Topa, kum tampi hong zangsak khin. Topa na tungah lungdamna kong ko uh hi. A beisa hunte sangin tu kha sunga kipan Topa nangman, o nuamsa in daupai in cidam semsem na tate hong sak ngiat ta in. A diakin tu laitakin Topa nangman, o zato om lai hi ka tano uh Topa nangman Mungsian zong Jesu san tawh tua min thupha ka pia uh hi. Sian Khua lai zong Topa nangman hiah, o Muangno nu ahi zong Topa nangman Cinpi ahi zongin Topa, na tate mimal kim thupha hong piaksak inla, mailam ah hiah a suah khate uh kum tampi a dawn zo a muak zo ding nangman thupha hong piaksak ta in. Amaute tawh cidamna om ta hen, mazan daupaina om ta hen. A kisap uh lei thupha van thuphate nangman hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh amaute a thupha pian thu hong ngen ung vanglian Topa Pasian. Amen, amen. Lungdam in a tu kikhen uh leh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Dena i gensa bangmah inah, maithak zong a nei hi mawk hi hang. Amen. Mungsian mate i theih loh kal a. Ko bang, lawmten message hong khak inah, um vet lo ci ni maw, inah, a due date cing nai deuh deuh ahih cianga, en, um lo inah, en, a suah khit takte message hong khak inah va pai thei, in, a Topa inah nau zong cidam inah, thupha hong piaksak mate. In lungdam mahmah hang, a nu le a nau a ding zong thungetsak ni inah, a sawt lo a cidam taka mate hong tuak baih nading zong thungetsak ni cih zong tua zong kipulak hang. Tuni sun inah tawmkhat Pasian kammal i lungngaih khop ding inah, Jesu a pai nuntakna ci ni maw. ယေရှုရှိတော့၊ ယေရှုရှိတဲ့ အသက်တာ in ci ni inah, Jesu a pai nuntakna ci ni maw. In hih thulu tawh tawmkhat Pasian kammal a sau lo khat kikum nuam hi hang. A thu um mite nuntakna sungah Jesu i san khit takte i sungah Jesu a kipaisuak ahi ve. I sungah Jesu a kipaisuak. Thu um le thu um lo mite kilamdanna pen bang hiam cih leh i sungah i pai, i sungah i neih kilamdang ahi ve. Nupite i et takteh naupai le naupai lo kithei ven maw? Ina hiah, Sani nu amah sam dih nin maw? Khut na bet ziahziah un la, hong kahto pak dih hen aw. Hiah, amah zah nau nei sawt lo in. Ina, a naupai nupite. In, nupi ahih nau kibang ahi ve. Nupi ahih nau kibang napi inah, naupai le naupai lo pen i thei a guai. Kithei mate. En, kibat lohna khat om ahi ve. Bangin confirm hiam cih leh amau pumpi tungah i ahihna inah confirm ahi ve. A kitel kei leh hua lam ngau nga hen uh. Kha bangzah hong pata diam thei ka. Na pai kikhen aw le maw. Inah, i nuntakna sungah Jesu a pai nuntakna i neih ding nakpi tak thupi ahi ve. Tua hi tak ciangah hih lungdam bawl kha sung diakdiak pen, Jesu suah, Jesu suah, Jesu suah ci inah i gen bek hi lo dinga, Jesu a pai nai lote in Jesu pai ta ding. Amen. Topa khut na pia khawm ding, halleluiah. Jesu i nei nai kei a, Jesu i sungah i pai nai kei leh tuni inah Mary sungah a suah bangin ah nang suaksuaksak, nang sungah pai ngiat ding. Halleluiah. Tua dingin ah tunin tha kipia nuam hi hang. Naupai nupite in a pai uh nau pen, nau a pai khit tak uh takteh, hiah nusia pak ning in ah, va vak ning hi cih bang om thei lo ahi ve. Bang hang? A sungah om hi ve. Amau tawh kithuah ahi ve. Amau sungah om nau pen nusiat vat theih om lo. Tua hi tak ciang gupna ngahna khong tua hi. Hih ka gupna ngahna nusia vat ning in ah, tengah pai vat ning in ah cih bang om thei lo. Jesu a paite in ah amau pumpi tungah pua hi. Halleluiah. Amen. A sungah a om nau tawh a paipai nau pai ahi ve. Hih, zi pai nuam pak ing in ah, thoh nuam ka hih takteh, ka nau nusia vat ning in mate, in cih bang om thei lo ahi ve. In tua hi tak ciangin, in Jesu i paina pen mite in bangci bangah hong mu thei diam cih leh, in i paipaina hong mu, khuavak tangsak a hong mu ding hi. Halleluiah. Jesu nungta ahih manin ah, tua i sungah i pai Jesu pen nungta ahih manin ah i paipaina a khuavak a tangsak ding hi ve. Mate a lian 5 a neu 14na. Mate a lian 5 a neu 14na, Lai Siangtho zong sim pheiphei ni in ah. Ci le khuavak maw, in tua ah a nuai en suk leng Mate a lian 5 a neu 14na, Mate ခန်းကြီး 5 အခန်းငယ် 14. Note in leitung khuavak na hi uh hi. Mualdawnah a om khuavak kiliah zo lo hi. Jesu a pai mite nuntakna pen mite mai-ah Pasian a tang dingah hong koih ngiat ahi ve. Halleluiah. In Jesu nei napi in ah, tangkhia lo, itna nei lo, lungduaina nei lo cih pen ahi thei lo ahi ve. Tua hi tak ciangin Jesu a nei mite nuntakna sungah itna nei ngiat. Tua pen mualdawn a, hih lai munah, hih a kivak, hih pen a sangna a kikoih takteh no mukim thei nai ve uh a. Kei zong hih lai munah kong din takteh hong mukim thei nai ve uh a. Tua hi tak ciangin Jesu a nei mite nuntakna pen a sangah hong kikoih hi cih i tel ding thupi ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak ciangin en mi lakah kisim tham a, mi lakah ut banga tat thei nawn lo. Jesu a paite nuntakna ah en, mi tawh kilamdang ngiat hi. Halleluiah. Tua bek tham lo in ah koikoi ah i pai zongin naupai hi ahih lam kithei ahi ve nupite. Bang hang? Kilang hi ven mate. Kimu thei hi ven ah. Mite in ah i nuntakna sungah Jesu a muh theih ding thupi mahmah e. Piangthak keng cin bang zah in i awng awng phial zongin min hong muh theih kei leh hong confirm lo ahi ve. Hong recognize lo ahi ve. Tua hi takteh, gah, spiritual fruit i cih, Kha Siangtho gah i cihte pen in hih Khristian nuntakna sungah thupi mahmah hi ve guai. I Khristian nuntakna sungah, piangthak a kici tampi tak kinei zo lo. Ahi zongah thakhat thu-ah tua khempeuh a kimin a gah pah hi lo. Tuate pen damtaka gah ding. A gah, i gah nai lote zong gah zawh nading hanciam nopna Topa in hong pia hi ve. Amen. Tua hi tak ciangin in Jesu a paite nuntakna sungah tua Kha Siangtho gahte zong damdamah hong omto ding hi cih pen Lai Siangtho in hong hilh lai ve. Jesu pai nuntakna pen, tua i gen mah tawh a kibang mate. In tua i gen bangmah in ah, i nuntakna sungah muh theih dingin ah, kilangin om ngiat hi. Jesu in ah Johan a lian 14 a neu 20na sungah, note sungah kei hong om in ci, kei sungah na om uh leh ci ahi ve. Johan 14, Lai Siangtho zong sim kik ni in ah, 20na maw? Johan, ရှင်ယောဟန် ခန်းကြီး 14 ခန်းငယ် 20 မှာ Pa sungah kei om a, kei sungah note na om uh leh, note sungah kei ka om, tua ni ciangin na thei ding uh hi. Pa sungah kei om a, kei sungah note na om uh leh, note sungah kei ka om, tua ni ciang na thei ding uh hi ci. In kei sungah note na om uh leh, kei sungah note na om uh leh, Jesu in ah kei sungah note na om uh leh, note sungah kei ka om lam thei note ci. Ahi bualbual tawh kibang mate. In, tua tak ciangin, ei sunga Jesu a om lam pen en kithei. Halleluiah. En i theih, ka sungah Jesu om takpi mah hiam? Ken Jesu pai ka hiam? Jesu pai nai lo ka hiam cih i theih kei leh kisit phat ding hun ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Jesu ka sungah om takpi hi, nei takpi ing cih pen i tel ding pen nakpi tak thupi ahi ve. Hih Lungdam Bawl kuan simin ah a kigen thei thu bang hiam cih leh, Jesu hong suah lungdamna thu kigen in ah, Emmanuel cih ahi zongin ah tampi tak kigen ahi ve. Tua a kigen simin ah bang kigen hiam cih leh Mary i nuntakna kigen tawntung hi. Tua ahih manin Mary i nuntakna tawmkhat en suk ni in ah, hih Mary pen ama nuntakna sungah Joseph tawh kingai hi ci. Joseph tawh kingai in ah, tua Joseph tawh a kingaih laitakin ah Kha Siangtho in ah a masa Joseph hopih ahi. Mate sungah en lehang Joseph hopih ahi ve. Kha Siangtho in ah Joseph hopih in ah, na lawmngaihnu Mary pen gai ding hi, ci ahi ve. Tua takteh Luka sungah en leuleu lehang, Luka sungah i et takteh, Kha Siangtho vantungmi in ah Mary hopih. In ah gai in ah tapa nei ding hi teh. Hih lai munah Mary tungah a ki-offer pen bang hiam cih leh, tapa na nei ding hi. Gai in tapa na nei ding hi, a cih takteh Mary in ah tua offer pen sang ding maw, sang lo ding maw? Ama sung pan haksa hi. Bang hang? Nungak lai, lawmngaih zong nei lai. Tua sang hen lai leh a lawmngaihpa tawh zong kipiat kha ding ahi ve. Mary sung pan a san hak mahmah offer hong om takteh Mary adingin ah hih hong ki-offer pen sang ding maw, sang lo ding maw cih khensatna hi a, Mary in ah, a tomin gen lehang Mary in ah tua offer hong sang ahi ve. Tua khit takteh Joseph in zong, tua vantungmi i gen bangmah in ah Joseph in zong na tel in ah tua offer pen, Mary tungah ki-offer pen na sang hi. Tua bangmah i nuntakna sungah Jesu Khrist Gumpa le Honpa a sang nai lo, a nei nai lote nuntakna sungah hong ki-offer den ahi ve. Jesu pen Gumpa hi. Jesu pen Honpa hi. Jesu pen a tan, hong tankhiapa hi. Tunin na up leh na lungsim kongkhak hong kiu hi. Nang kiangah hong om hi, hong kici den ahi ve. Ahi zongin Mary bangin ah mikim tungah hong ki-offer hi a, pawlkhat in ah tunin ken ka lungsim kongkhak hon ning ei. Leitung na dangte sangin amah teel zaw ning ei. Pawlkhat in ah, hih tulaitak a hih ka leitung nopsakna, hih ka lawm ka gual tawh ka nopsakna pen nuam lai dih in ah sang nai kei ning ei, ci in ah a nolh zong om a. Pawlkhat in ahih leh, aw, hih hong ki-offer pen tuni in ken ka nuntakna sungah Mary bangin ah sang ning. Tuni a kipan ah Jesu pai ta ning ci in ah pawlkhat in ah hih offer i san takteh tua ei tungah hong ki-offer Jesu Khrist pen ei sungah kipai thei in ah ei sungah hong lut thei ve. Halleluiah. Tua Jesu Mary in hong pai takteh, Mary pen lungdam mahmah ahi ve. Kipak mahmah ahi ve. Bang hangin Mary kipak hiam cih leh, tua Mary sungah, Luka lian 1-na sung en ni in ah, Luka a lian 1 a neu 46-na hong pan en ni in ah, Mary phatna la ci in ah, tua lai munah Mary phatna la. Hih lai munah en suk sim suk lehang, Mary in zong keima lungsim in Topa a pahtawi hi. Keimah hong gum Topa Pasian hangin ka kha a nuam hi. Mary in ah tua a ki-offer a san Jesu pen ama sung hong pai ta hi. Tua Jesu hong pai takteh tua Jesu pen kua ahi a? Gumpa ahi ve. Halleluiah. Honpa ahi ve. Halleluiah. Tanpa ahi ve. Amen. Tua hi tak ciangin tuni in hong ki-offer Jesu nang zong na san a ahih leh Mary bangah a lungdam thei ding nun, a lungdam thei ding pa na hi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah Mary i lungdamna pen bang hiam cih leh aman Gumpa Honpa sungah pai hi mawk ahi ve. Amen. Amen. Nang Gumpa Honpa na sungah pai hi teh cin. Khat le khat na kibeng kheukheu dih va guai. Halleluiah. Amen. Inah, tua Jesu Gumpa le Honpa i sungah i pai takteh lungdam lo a kiom thei lo ahi ve. Halleluiah. Bang hang lungdam lo thei lo hiam cihleh, amah tua Jesu pen hong gum ding pa. Tua khit takteh Isaiah lian 9 neu 6na bangah en lehang lamdang thulakpa ci ahi ve. Lamdang thulakpa. Lakam tawh kibang ahi ve mate. Na ngaihsun vat na uh. Kha Siangtho inah i theih zawh loh thu tampi tak hong lak, hong hilh, hong theisak. Tua bangmah inah hih lamdang thulakpa a cih pen thuman hong hilh ding ci ahi ve. Halleluiah. Bang hiam thuman cih pen hih Jesu i pai, i sunga i pai Jesu hong lak ding ahi ve. Halleluiah. Tua hi tak cianga discernment ci-in a Mangte inah khentel theihna, kha khentel theihna cih khawng in mi khat i nuntakna sungah hih pen dik hiam, dik lo hiam cih khentel theihna cih khawng, hoih maw hoih lo maw cih khentel theihna cih khawng pen hih discernment, khentel theihna sungah pai ve. Tua hi tak ciangah na theih zawh loh thute hong theisak ding. Halleluiah. Lam hong lak ngiat ding. Amen. Jesu na sungah na neih takteh tua inah lam hong lak ding. Oh, ka koici pai tam maw? Koi lai ka tawn tam maw? Koi lampi tawnin pai leng a hoih tam maw? GPS tawh kibang ahi ve. Amen. GPS na pai takteh mate, inah GPS inah tua pai o, tua pai o ci inah. Lawmte inah GPS zang. A GPS inah sai, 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 sai ahih cianga, amah lah khat veivei a zuih hun zong om, a zuih loh hun zong om ahih cianga, a tawpna teh ka GPS a nu zong lungduai lawmlawm ci inah. A cih taka en hih Kha Siangtho i sungah tua Isaiah lian 9 a neu 6na dena i simna sungah lamdang thulakpa, ama min pen lamdang thulakpa hi ding. Lam man hong lak ding, i theih loh thute hong theisak ding, thuman lam hong hilh ding pa hi. Tua khit takteh nihna pan inah vanglian Pasian. Tua Jesu Khrist pen i sungah i pai khit takteh vanglian Pasian a pai hi ve. Halleluiah. Nang sungah in tua vangliatna a pai hi ta na hi ve. Amen. Na khempeuh zawh theihna, na khempeuh tungah thuneih theihna a nei hi ve. Halleluiah. I dawi nin kha gilote i sep theihnate khong a lau dingte hi nawn lo. Amen. Tua hi tak cianga vanglian Pasian, vangliatna tawh a kidim Pasian na sungah pai na hih maninah in a lungdam huai mahmah thu ahi ve. Tua khit takteh tawntung pa ci in a kikhel ngei lo. Alpha Omega Pasian. A tawntungah a kikhel ngei lo. Hong it dan zong kibang tawntung. In zan ni tuni a tawntung a kikhel ngei lo Pasian. Tua khit takteh nopsakna kumpi. Nopsakna khempeuh a uk pen kua hiam cih leh nopsakna kumpi ahi ve. Halleluiah. In nopsakna ding khong, hauhna ding, letna ding khong, nopsakna ding, lungnopna ding khong i ngetnget sanginah tua nopsakna kumpipa pen na tua offer na sang ziau inah tua nopsakna kumpi na sungah na pai lecin a lulua nopsakna ngah ding na hi ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah hih tua i gen i sim daudaute sungah Gumpa, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi. Bek tham lo inah Emmanuel kici ding hi ci lai. Halleluiah. Emmanuel cih takteh ei tawh hong omkhawm ngiat Pasian. Halleluiah. Eite tawh sun le zanah hong kithuah den Pasian. Tua ahih maninah Mary inah tua Jesu ama nuntakna sung pai ding in, pai ding ci-in hong san takteh, tua offer hong san takteh, hih teng khempeuh Mary sungah kicing ahi ve. Halleluiah. Mary sungah kicing, lamdang thulakpa, vanglian Pasian, nopsakna kumpi, tawntungpa, Emmanuel, Gumpa. Tua khempeuh pen Mary in ama sungah pai inah, ama sungah nei ahih maninah Mary lungdam ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah Mary phatna ci-in ahi a, Luka a lian 1 a neu 46na pan en suk lehang, Mary in zong keima lungsim in Topa a pahtawi hi. Halleluiah. Keima lungsim in Topa a pahtawi hi. Keimah in, keimah hong gum Topa hangin ka kha a nuam hi. Bang hang hiam cih leh ama sila numei, Ama sila numei kiniamsakna hong en zo hi. Tua a kipan khang khempeuh in kei thupha ngah mi hong kici ding hi ci. Kei bang lel tungah. Halleluiah. Tuni in ah tua Jesu, vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, Gumpa, Emmanuel Pasian, hih khempeuh tuni in hong ki-offer hi a, tua khempeuh pen tuni in ah nang sungah pai in ah nang sungah na kep a ahih leh, tuni in ah nang tua Jesu hangin ah lungdam thei ding ci-in ah, lungdam lo in ah om thei lo ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah Jesu Khrist pen i nuntakna sungah a pai dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. In tua kipanin khang khempeuh in kei thupha ngah mi hong kici ding hi ci Mary in ah. Bang hang? Ama sungah tua thupha khempeuh kicing khin. Ama sungah tua thupha khempeuh om khin ahih manin ah, ama nuntakna sungah thupha ngah mi, thupha ngah pa, thupha ngah nu hong kici ding hi ci-in ah Mary in ah hih a neih Jesu hangin kipak hi. Halleluiah. Mary bangin ah i nuntakna sungah Jesu Khrist i neihna tungtawnin ah a kipak thei ngiat dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Jesu tawh mun khempeuh ah pai mate. In dena i gen ahi. Nupi naupaite in ah nau hong pai takteh, tua a naupai sung kha 9 sung, kha 10 sung pen a nau tawh kikhen thei lo hi. Tua nau tawh a paipaina ah pai in ah, a dindinna ding in ah, a tuttutna tu in ah, a lup le lum khawm ahi. Tua bangmah in ah Jesu pen ei tawh kikhen thei lo hi cih i tel ding nakpi tak thupi hi. Amen. Oh, tuni in na lungkiat hun a om leh zong, dena i gen ahi, vanglian Pasian ka sungah om hi. Halleluiah. Tawntungpa ka sungah om hi. Ei, lawhsam deuh si ung e, lawhcing kei deuh si ung e, haksa deuh si ung e na cih hunin zong nopsakna kumpipa ka sungah om hi. Halleluiah. Amen. Tua khit tak ka ma uh bing deuh na e. Oh, ka sepzia ding thei kei sing e. Bangci kalsuan leng hoih tam maw na cih hunin ah lamdang thulakpa kei sungah om hi. Halleluiah. Amen. Oh, tunin haksatna sungah awkcip in ah suakta zo lo in ah na om leh zong Gumpa kei sungah om hi. Amen. Halleluiah. Tua khit takteh, oh, tu sung ka kalsuanna, ka innkuan nuntakna sungah, ka nisim nuntakna sungah haksa deuh si e. Haksatna tuamtuam hong um cih si e, ci-in haksa in ah beidaw in na om leh zong, tua hun laitakin ah Emmanuel Pasian ahi nang sungah om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah in vanglian Pasian, tawntungpa, nopsakna kumpi, hih Jesu in ah tua min khempeuh a nei i Pasian hi. Halleluiah. Tua hi takteh tua Jesu pen tuni in ah i sungah i paina tungtawnin ah in i paipaina ah ei tawh kikhen thei loin hih vangliatna, thuneihna, nopsakna, hihte khempeuh ei hong zui hi cih pen i phawk tawntung ding pen nakpi tak thupi hi. Tua ahih manin ah Jesu a pai nuntakna in ah nopsakna khempeuh a nei nuntakna hi ve. Halleluiah. Jesu a pai nuntakna pen Gumpa a nei nuntakna hi. Amen. Jesu a pai nuntakna pen lamlakpa a nei, lamlak a nei nuntakna hi. Jesu a pai nuntakna pen vangliatna a nei nuntakna hi. Amen. Tua ahih manin i nuntakna sungah Jesu pai in ah, hih December kha hong tun sim in ah, nek nading, lungdam mawk kibawl ding, bang kine ding cih sangin, mite in lungdam bawl koici zat cih sangin, lungdam bawl, Christmas party nei ding, koi banga tua, koi banga nei ding cih sangin, a thupi zaw in ah i pai Jesu. Tuni in ah, Mary i pai Jesu, ei zong i pai hiam cih a thak a i sit ding pen nakpi tak thupi sa ing. Halleluiah. Amen. In tuni in ah hih Mary i pai Jesu i nuntakna sungah i pai ah ahih leh lungdam bawl sungah lungdam thei ding hi hang. Herod in ah, Herod kumpipa in ah Mary i pai bangin aman a nuntakna sungah Jesu na pai kha lo ahih manin Herod heh mahmah hi. Bang hang? Ka kumpi zah hong suan ding pa. Lungdam bawl khawng ciangin mi khat a pianthak ciangin kha nin in a langah na sem den ahi. Bang hiam cih leh, in mi khat nuntakna sungah kumpi thak a nei ding, kumpi thak a suak hi mawk ahih manin ah, kha nin in haza mahmah hi. Tua ahih manin ah lungdam bawl kim khawng pen thu nak ngen mahmah ding kisam ahi ve. Amen. In tua hi tak ciangin i nuntakna sungah Jesu Khrist pen munpi a i hih ding pen kha nin hong haza lua mahmah e. I lungdam ding hong haza e. Lungdam bawl kon khawngah bang ahi na lungdam nading? Lungdam bawl kon khawngah in kina phadeuh, kisa phadeuh cih khawng om thei. Ahi zongin ah tuate tungah thuneipa pen kua hiam cih leh Jesu hi. Halleluiah. En tua ahih manin ah Mary bangin ah phatna la sa in i lungdam ding kha hi. Amen. Halleluiah. Mary bangin ah, oh, i neih Jesu hangin ah, i sungah i pai Jesu hangin ah lungdam in ah i kiko ding kha hi. Amen. Tua ahih manin ah in i kha lungdamsak ngiat ding hang a, i lungsim ngaihsutna lungdamsak ngiat ding hang a, tua tungtawnin ah i pumpi in ah hong zui ding ahi. Amen. Zan nitakin hih lai munah i zanvak lai ding zong sin hi ve. Pasian i phat takteh ahi niangniang tawh phat ding hi lo. Pasian in thahatna hong piak tawh phat ding hi hang. Amen. Hatna khempeuh, theihna khempeuh, hih theihna khempeuh tawh Topa phat ding hi hang. Tua ahih manin ah hih lungdam bawl hun sungin ah in Mary bangin ah a lungdam thei dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah, hih i genkhiat thu tungtawn ah Topa in i nuntakna sungah lungdam theihna, i nuntakna sungah, oh, a thakin amah tawh kinai zaw in ah, amah kisam kisa ngiat in ah, Jesu Khrist a nei nai lote in, Jesu Khrist a sang nai lote in zong tua offer khatvei la in ah khatvei Pasian mah i zot dingin ah tuni in ah kizawn nuam hi hang. Halleluiah. In ah hehpihna tawh music tumte hong kahto un la, la khat sa ni in ah, sit nei lo ding ah i sak la sa in ah mate. In tua sungin ah hih i gen thute lungngai khawm ni in ah, hih tungtawn in ah ka nuntakna sungah ken hih Mary bangin ah Jesu ka nuntakna sungah ka pai takpi hiam, ka nuntakna sungah ka nei takpi hiam ci kisit ni mate. In tua i neih takpi ahih leh tuni in ah lungdam ko khawm ding hi hang ei. Halleluiah. Tua takte a nei nai lo, tua Jesu a kemcing nai lo, i sungah a pai kha nai lo i om leh zong tuni in sam ding hi hang. Amen. In ah hih sit nei lo cih la sa in ah, Topa in ah a sisan malkhat kicing hi ziau napi in ah a vekin hong bua a, in kammal khat kicing hi napi in ah a tawntung hong hopih nuam Pasian, khatvei hong ompihna kicing napi in ah a tawntung ompih nuam, eite tawh hong Emmanuel Pasian hi. Tua ahih manin ah hih la sa in ah mate, in kiamna nei khawm ni maw. Na sisan malkhat kicing napi, sit nei lo, sit nei lo, a vekpi-in hong bua. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Na zong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicing napi. Na kammal khat bek kicing napi. Tatsat lo kei nong aw Jesu, si nei lo in hong pia. Halleluiah. Te naute dak shara ba ba ba. Kisia khawm ni. Kisia khawm ni. Halleluiah. Nupi naupai khat in ah, ama tangzan nop hun in ah, a gil sungah a nau nusia ziau thei lo hi. Tuni in ah, Jesu na neihna hangin ah, leitung mite lakah na suahtak loh hun zong om kha ding a, oh, leitung nate sungah nuam na sak theih loh hun zong om kha ding hi. Ahi zongin ah, tuni in ah, oh, na pai Jesu mah tawh tua leitung mite mai-ah tuni in ah khuavak a lak dingin Topa'n nang hong sam hi. Halleluiah, halleluiah. Oh, tuni in ah Jesu tawh nuntakna pen a nuam vive hi lo a, haksat hun zong om ding hi. Ahi zongin ah, tuate hun sungah tuni in ah, na sunga na pai, na nuntakna sungah na neih Jesu in ah, oh, hong gualzosak ding. Oh, tua Jesu in ah nang nopna hong pia ding pa hi. Tua Jesu in nang hong gum ding pa hi. Tua Jesu in nang hong ompih ding pa hi. Tua Jesu pen nang lam hong lak ding pa hi. Tua Jesu pen vangliatna hong pia ding pa hi. Halleluiah. Halleluiah. Oh, lungdam ung Topa. Sit nei lo kei nong it hi. Na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding hi. Oh, ei a ding a hoih lam a hoihsak Topa hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu, sit nei lo. Sit nei lo kei nong it hi, na neih khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak theih khempeuh nong pia zo, na khempeuh kei a ding, na khempeuh ei a ding. Halleluiah. Na lian pen hong pia kumpi Topa. Tuni tua Jesu khat vei sam khawm lai dih ni. Halleluiah. Topa ka lung sungah suakin nangmah hong pai nuam ing, na hong nei nuam ing ci-in khat vei sam khawm ni. Halleluiah. Oh, halleluiah. Oh, halleluiah. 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 Oh, a niam pen munah bawngkuang sungah Jesu suak hi. Kumpi inn sungah suak lo hi. Tuni inah i lungsimte niamkhiat inah Topa mai-ah Jesu suah theih nading mun bawl ding hi hang. Kiamna nei khawm ni, thungen khawm ni. Halleluiah Topa. Oh, lungdam ngei Topa, nangman tuni sun in na tate nong ompih man na tua lungdamna hong ko. Jesu aw, na tate nuntakna sung nangman mun nong la hi. Lungdam ngei, Gumpa, Honpa, Tanpa. Oh, halleluiah, lamlakpa. Oh, Topa, na vanglian Pasian tawntung pa, nopsakna kumpi kong neih hang man na tua lungdamna kong ko Topa. Lungdam Topa. Halleluiah. Ka lungdam hi Topa. Tuni hunte tan ciang nong gualzawhpih, nong tonpih man na tua lungdamna kong ko uh hi. A beisa kal sung na tate Topa nong tonpih a, na ziah lam khut tawh nong tonpih man na tua lungdamna kong ko uh hi. Hong tung ding kal sungah na tate nangman hong tonpih, hong ompih ngiat ta in. O pawlpi vai tuamtuamte hong tonpih in Topa. O sangkah ding naupangte zongin, nasem ding nupi papite zongin Topa, ka hihna bang ciah tua na maipha hong musak ngiat ta in. Lungdam in na min kong phat uh hi. Hunte ciang tan ciang nong gualzawhpihna hang na tua lungdamna ko in ka neih lai hun le vaite na khut siangtho sungah hong ki-ap kik ung, vanglian Topa Pasian. Amen, amen.